Buenas tardes para todos. Como la mayoría me conoce, mi nombre es Iván Andrés de Cicerón. Soy estudiante de la Corporación Universitaria Iberoamericana. Curso el octavo semestre. El nombre de mi proyecto es Juego y Aprendo creando sonidos de aprendizaje. Proyecto el cual lo realicé a través de 3 etapas, en las cuales lograron integrar diferentes estrategias para que los estudiantes del grado primero obtuvieran mejores resultados en cuanto al proceso de enseñanza-aprendizaje. Para la primera fase tengo el proyecto de aula, el cual me permitió identificar la problemática a la cual yo iba a aplicar mis estrategias pedagógicas y darle una posible solución. Entonces, en este caso, apliqué la pedagogía musical como instrumento, como herramienta y recurso metodológico para lograr motivar a los estudiantes en cuanto al aprendizaje. En la segunda fase del proyecto se implementó la creación de ambientes de aprendizaje. Como todos sabemos, el lugar en donde los niños aprenden no solo se debe llevar a cabo en un salón, sino también utilizar los diferentes medios, como son la biblioteca, los recursos naturales, las salidas a campo, utilizar todas estas estrategias y estos campos para lograr crear esos ambientes en los cuales el niño pueda desarrollar sus habilidades, en este caso que fueron a través de la educación artística expresada en la música, lograr fortalecer la lectoescritura o las matemáticas o cualquier área del conocimiento. En la tercera fase se aplicó la escuela para padres y se aplicó también las unidades didácticas. Como todos sabemos, la escuela para padres, el objetivo principal es que se logre integrar a cada padre de familia con el proceso educativo del niño, porque todos somos responsables de la educación de los niños y debe empezar desde el hogar hasta el momento en que llega a la escuela, en donde se refuerzan todos los conocimientos, pero los valores que ya se han aprendido en su hogar. Fue bastante fructífero porque se logró que los padres se comprometieran en cuanto al proceso de aprendizaje de los estudiantes. También se implementó las unidades didácticas, las cuales se logró transversalizar diferentes materias, diferentes áreas, para que los estudiantes, a través de la expresión artística, musical, pudieran ellos motivarse, desarrollar sus habilidades y también obtener aprendizajes significativos, como nos dice Ausubel, que esos aprendizajes no solo deben ser para el momento, sino que tienen que ponerse en práctica para... Entonces, como resultado de todo esto, se obtuvo mayor motivación por parte de los estudiantes y vinculación de diferentes estrategias, poder seguir avanzando en la creación de metodologías, utilizando diferentes herramientas, las cuales nos permiten no solo hacer que el estudiante se encierre en un solo espacio, sino que hay que llevarlo a que pueda explorar diferentes campos en los cuales se pueda adquirir aprendizajes. Como todos sabemos, como dice Mandela, la educación es la mejor herramienta que podemos utilizar para cambiar el mundo y la educación. Entonces, partiendo de esto, se les enseñó también muchos valores por medio de las diferentes metodologías, lo cual logró de manera satisfactoria que los estudiantes pudieran establecer buenas relaciones personales y que también lograran establecer conocimientos en temas que a veces se les hacían como muy difíciles, o a veces temas que no le prestan mucho interés, pero que a través del arte musical, a través de la pedagogía de la música, ellos lograron vincularse más y lograron, por ende, tener aprendizajes significativos. Muchas gracias.